Once again, wi dɔn kam online bak, yu no, lɛk dis yɔŋ man, lɛk wi stil de kɔntinyu fɔ plead out there to di wan dɛn we de donate, ya, mek dɛn kɔntinyu fɔ ɛp. Yu no, di Soriat pipul we dɛn de out there, ya, una kɔntinyu fɔ sɔpɔt di movement, HOH, House of Happiness, our CEO Sidiki Kamara Nino. Naw wi de kam to di nɔs, yu no, i gɛt sɔntin we i go kam se, bikɔs di man usay i ledɔm bembembe, di nɔs go tɔk bɔt am. Yɛs, nɔs. Una aftanun, wherever una de, mɔnin, aftanun ɔ gud ivnin. Mi yon nem na Nɔs Jene, Staff Nurse Jene. A de wok na Masanga Hospital. So a de tek di venture fɔ mek shɔ se a tek kia ɔf Joseph. So a de wit am throughout. So Joseph, dɛn bin gɛt a donor we dɛn kin sɛn mɔni fɔ Joseph. So di tin dɛn we dɛn bin dɔn du wit di mɔni, na few of the things dɛn dis. Dɛn du X-ray fɔ Joseph. Yɛ, as na yɛri. Fɔ no. Yɛ, X-ray. X-ray, dɛn du tu X-ray. Yɛ. So dɛn bin de tray fɔ no if di bon ɔf dis lɛg, we na di femur bon, if ɛnitin de we i afɛkt, if either i brok ɔ nɔt, bikɔs tru in explanation, i se dɛn wap am, dɛn bit am, so dɛn tray fɔ du an X-ray fɔ no if di bon dɛn stil align. So the good news is that di bon dɛn stil align, na di gud nyus dat, di bon nɔ afɛkt at ɔl. So dat na wan gud nyus we wi gɛt fɔ Mr. Joseph. But only is that na di sɔ naw wi de tray fɔ amɛn. So Mr. Joseph, presently, i nɔ ebul fɔ muv, i nɔ ebul fɔ du ɛnitin fɔ insɛf. So di ɔspitul de gi Pampers. Pampers. So wi gɛt Pampers we wi kin yuz, we na adult Pampers fɔ Mr. Joseph. Na in wi de yuz pan am so dat i nɔ go mɛs ɔp di beb ɛn i nɔ go mɛs ɔp insɛf. Oke. As una yɛri. So wi gɛt Pampers, so wi nid ɛp fɔ dis. If wi go ebul gɛt sɔmbɔdi we de donate fɔ Mr. Joseph. As we all know, wi want fɔ se a very great thank you, a very big thank you to House of Happiness for the great support fɔ sev Mr. Joseph in layf. Wi want fɔ se kudos to ɔl di sponsors dɛn. As we all know, everybody deserve a second chance in life. Yeah. So pliz, mi Salon pipul dɛn, pipul dɛn we dɛn de home and abroad, wi de plead to una. Lɛ wi gi Mr. Joseph a second chance. As we know, ɛvribɔdi na dis wɔl de du mistek. Ɛn wi de tray fɔ repent frɔm wi sins dɛn. So as Mr. Joseph dɔn lan in lɛsin, ɛn ɔda pipul dɛn ɔlso, wi de mek lɛ dɛn si fɔ Mr. Joseph in stori so dat dɛn go ebul chenj frɔm dis harmful drɔg ya so we dɛn de se kush. So pliz, wi de beg, lɛ wi gi Mr. Joseph a second chance, pliz. So wi de plead wit ɔl di sponsors dɛn, lɛ wi tray fɔ jɔyn an ɛn tray fɔ sev Mr. Joseph in layf, bikɔs Mr. Joseph nid medications. I rili, rili nid medication. I nid fud. Di men impɔtant tin, i nid fud. Ɛn i de fɔ go na OT, i nid OT fees. I de fɔ pe fɔ OT fee. So yu si, so duya wi de beg, lɛ wi ɛp Mr. Joseph. Wi di nɔs dɛn na ya, wi rili de tray wi bɛst. Di dɔktɔ dɛn de tray dɛn bɛst, ɛvritin. Wi de tray wi bɛst fɔ mek. So duya, wi de plead wit ɔl di sponsors dɛn. Duya, lɛ wi tray fɔ ɛp Mr. Joseph. Duya, wi de tray fɔ beg una. Duya, lɛ wi gi Mr. Joseph a second chance. As Mr. Joseph dɔn kam na wi facility, wi ɔlso, wi go jɔyn an fɔ ɛp Mr. Joseph fɔ lɛ i ebul gɛt in wɛl bɔdi ɛn wi si am se i gɛt bak to in fit. So duya beg, wi de beg wit una se duya lɛ una ɛp Mr. Joseph. Duya, as na a very young boy, i jɔs stat in layf. Wi no bɔt peer group influence. Peer group influence de arawnd, ɛn wi ɔl no bɔt peer group influence. Aw peer group influence de influence pipul dɛn at a very, very young age. Wi ɔl no bɔt dat. Ɛn Mr. Joseph de at the adolescent stage in life. Ɛn peer group influence na a very bad influence. Duya, so wi de plead wit una, lɛ una ebul gi Mr. Joseph a second chance. Duya, yɛ. Diallo gɛt in second chance. Lɛ wi sɔpɔt Mr. Joseph fɔ gɛt in foodstuffs dɛm, fɔ gɛt in medications dɛm, ɛn in OT fee. Abeg. So a de kam in, lɛk, so lɛk a de kam in. So di nurses dɛn, dɛn actually dɔn tray. So lɛk wi kalɛkt dis envelope, yu no, courtesy of Mrs. Jalloh, yu no, we de na Virginia, USA. Yu no, wi di sɔpɔt, yu no, wi kam gi di nurse dɛn dis envelope. Okay, so please, yu go ol blow kɔl ɔda tin, okay, ya? Okay. So, yu no, bak. So as una si, Mr. Joseph, i stil de on in treatment, yu no. Di man we ebul grap stil usay in ledɔm, usay dɛn put am, na de nɔmɔ in de. Ivin usay in ledɔm, na de in de tɔylɛt, di nɔs dɛn, na dɛn de klin am ɔp, na dɛn de du whatever sɔmtin fɔ dis yɔŋ man. Wi stil de kɔntinyu fɔ tɛl una tɛnki. Lɛ wi sɔpɔt dis movement. Lɛ wi sɔpɔt dis movement. Lɛ wi sɔpɔt House of Happiness. Lɛ wi sɔpɔt House of Happiness Sierra Leone. Lɛ wi sɔpɔt di movement. Yu no, Mr. Sidiki Kamara, yu dɔn rili tray. Yu no, yu dɔn tray. May God bless you richly. Sidiki Kamara Nino, di CEO fɔ di HOH, House of Happiness Salone. Yɛ, as una si, Mr. Sidiki, i nɔ ebul du natin fɔ insɛf te tide. Te tide, pa, go fɔ mi, dat bia. Okay. So, na lɛk dat. So, Mr. Sidiki Kamara, wi stil de tɛl yu plɛnti, plɛnti tɛnki fɔ dis kayn initiative, dis kayn idea we yu kɛri fɔ sev humanity, sev layf. Ɛn nɔto ya nɔmɔ i stɔp. Dis yɔŋ man de ivin ɛp in terms of dɛn ol pipul dɛm, di ol, di disabled. Sidiki Kamara of HOH, our CEO, dɛn disabled pipul, pipul dɛn we dɛn si se wi nɔ gɛt op igen na layf. Mr. Sidiki Kamara kin kam na dɛn rescue ɛn se, "No, you deserve a second chance." That is the motto for HOH. So may God bless you over there, you know. And also, dis wi yon mama, yu no, mek Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs am. We na Mrs. Zainab Jalloh frɔm Virginia. Mrs. Zainab Jalloh, ɛnisay yu de, wi de se big kudos and thank you to you. May God bless you and your family. May God bless you. May God continue fɔ blɛs yu. Okay, sir. Okay, sir. Okay. Yes. So dis, yes, fɔ di envelope, wi want fɔ se thank you. But as a medical practitioners, wi se thank you to HOH, but really, wi wilin fɔ du wetin wi de du wholeheartedly. Wi rili api fɔ du wetin wi de du fɔ Mr. Joseph. So dis fund, wi de gi am bak to Mr. Joseph fɔ ɛp Mr. Joseph, ɛn wi de kɔntinyu fɔ ɛp Mr. Joseph fɔ in feeding wan. Yeah. Okay, okay. So as a team, wi discuss. So we as nurses of Mazanga, wi want fɔ se thank you to House of Happiness, but wi rili nɔ go rili tek dis. Wi nɔ go tek dis rili, bikɔs wetin wi de du, wi de du am fɔ humanitarian feelings, ɛn wi de du am bikɔs of wi career, ɛn wi also de du am bikɔs na a very young boy and he deserve a second chance, as everybody else deserve a second chance. So please, wi de stil beg fɔ mɔ sponsors dɛn, home and abroad, please. Lɛ wi ɛp Mr. Joseph ɛn gi am a second chance, as wi already dɔn receive so much fɔ Mr. Joseph. Pipul dɛn de we dɛn dɔn sɛn mɔni fɔ in operation, dɛn dɔn sɛn mɔni fɔ medication, dɛn dɔn sɛn mɔni fɔ in feeding, dɛn dɔn sɛn mɔ, but still i nɔ enough because Mr. Joseph need more. Please. So as una de gɛt am live frɔm di nɔs, yu no, na di nɔs dis we de nia Mr. Joseph, we de tek kia greatly. May God continue fɔ blɛs yu. Yu om, yu pikin dɛn ɔ yu man, mek di blɛsin rɔn tru una. Yu no, Mr. Joseph. Yes, sir. Yeah, so Mr. Joseph, as una si am naw, usay i ledɔm so, Mr. Joseph, i nɔ de ebul grap do, na dɛn uman dɛn ya so, yu no, na dɛn kin kam es am, dɛn drɛs am, na Pampers Joseph de yuz naw. Usay i ledɔm sɛf, na de so i de tɔylɛt. Yu no, na dɛn de kam klin, klin, klin am wit in yon, wit in papa. Yɛ. So i nɔ izi. So in papa se i want lɛ dɛn shem, lɛ dɛn shem pan am. In papa se i want mek dɛn shem pan am we de go Kalba tɔn naw. Lɛ dɛn no se bem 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 Joseph, at least HOH dɛn put an pan am ɛn dɛn tɔk am, dɛn du am. Yu no, HOH, wi na tɔk ɛn du, yu no. Wetin wi tɔk, wi de du am. Yu no, CEO, yu no, Mr. Sidiki Kamara, Mr. Tɔk ɛn Du, Mr. Nino, may God continue fɔ blɛs yu. Mrs. Jalo Vagiana, thank you very much for the support. May God bless you and your family. And the other donors dɛm, partners dɛm we kin donate. May God bless una. May God mek dis wetin una de du so, mek i ritɔn to una famili ɛn una pikin dɛm. Bikɔs we yu sev layf, yu dɔn sev, yu no, yumaniti. So yu dɔn si, so dis, i go bi a replica egen, yu no, i go go bak to una famili in diverse. Whatever little una flop kitul, yu no, whatever. Una go tek am se na smɔl una dɔn gi, but to the sight of God, na bɔku tin, and to the sight of this young man, na big big tin fɔ am. Yu no, trɔst mi. So wi de beg. Duya una kɔntinyu fɔ fala House of Happiness, una fala wi, una lɛk wi. Wi de tɛl una plɛnti tɛnki. Yu no, de bifo yɛstade wi dɔn gɛt 10K. Wi de kɔntinyu fɔ tɛl una plɛnti plɛnti tɛnki. Wi no se nɔto wi de bɔn fɔ una, nɔto wi de bay fɔ una top up. Na una de pul una mɔni, una bay, una de fala wi. So wi de tɛl una plɛnti tɛnki. May God kɔntinyu fɔ blɛs una, whatever fala una de fala wi. Oke. So House of Happiness, rili, di CEO, i dɔn tray. Manager Khadija, Suzanne, wi ɔl, yu no, wi de wok, yu no, fɔ sev yumaniti. So Masanga Hospital, i de na Maboka. Na one of di ɔspitul dɛn dis. Trɔst mi, mind you, wi waka waka na ɔda ɔspitul dɛn na Fritɔŋ. Dɛn nɔ tek dis yɔŋ man. Wi waka na Fritɔŋ. Wi waka na Fritɔŋ, dɛn nɔ ebul tek dis yɔŋ man. We wi kam na dis ɔspitul, Masanga Hospital. As una si, na di ɔspitul dis, Masanga. Ol am, a de kam. As una si, na di ɔspitul dis. Ya na di emergency unit. Na di ɔspitul dis, Masanga Government Hospital. Ɔl di we insay Maboka, insay di vilej, rayt insay, na de wi kam so. Masanga. As una si, na di Masanga Government Hospital dis. Masanga. As una de si, Masanga Government Hospital. So lɛ wi kɔntinyu. Lɛ wi kɔntinyu. Lɛ wi kɔntinyu fɔ fala ɛn lɛk dis pej, HOH, House of Happiness Sierra Leone. As una si, na di Masanga Hospital dis, we dɛn na spɛshalist pan ɔl kayn bon biznɛs, pan ɛni fut prɔblɛm we yu gɛt prɔblɛm wit yu fut, yu dɔn wund, yu dɔn sik, ɔda ɔspitul dɛn de rijɛkt yu. Jɔs kam na Masanga, Masanga na yu ansa. So as yu si, na di Masanga Hospital dis, na ol, ya, i fiba lɛk ol vilej. As una si, Masanga Government Hospital na yu ansa. Yɛ. Masanga Government Hospital. God bless the nurses and the doctors dɛm na dis ɔspitul. So a de si. Na di ɔspitul dis. A jɔs de tek una rayt rawnd na di ɔspitul, mek una jɔs si sɔntin. Mek una jɔs si se na di ɔspitul dis. Na rili di Masanga Government Hospital dis. Ya, wi gɛt wet nurses ɛn doctors dɛm we de trit pipul dɛm, we dɛn nɔ de fred natin fɔ tɔch mɔtalman. Dɛn rɛdi fɔ sev. Dɛn rɛdi fɔ sev yumaniti. Dɛn rɛdi fɔ sev layf. So na di Masanga Government Hospital dis, as una de si. Yɛ. Masanga Government Hospital. So na di ɔspitul dis, Masanga, one of the best hospital na di kɔntri rayt naw. Masanga Government Hospital. Yɛ. Nɔ? Na mi? Nɔ, na mi jɔs tɛl dɛn nɔmɔ. Nɔ, na mi tɛl dɛn. Na mi tɛl dɛn, a se dat mek a. Yɛ, dɛn oke. Nɔ, yu no. Yes. Okay, sir. Okay. Yeah. Yeah, Masanga Government Hospital, one of the best hospital na di kɔntri. Masanga, i de ɔl di we na Maboka, we yu dɔn tink se yu pɔsin dɔn sik, dɛn dɔn forsake am na Freetown, bikɔs da jɛntul, da yɔŋ man we yu si so, Joseph, wi waka wit am na ɔspitul dɛn na Freetown, dɛn nɔ tek am. We wi kam Masanga, na so dɛn kam aksɛpt wi. So big kudos to di nurses dɛn ɛn di doctors dɛn na dis ɔspitul, na di ɔspitul dis, Masanga Government Hospital. God bless una ɔl, di nurses dɛn. Yeah. Na di ɔspitul dis, Masanga Government Hospital. As una si. Yeah, i fiba lɛk ol vilej. Ol vilej. Yeah, Masanga Government Hospital stil. Yeah. So guys, a stil de tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki, una we de fala dis movement. HOH is your answer. Di tɔk ɛn du, di CEO, Mr. Sidiki Kamara, God bless you. Nino, we de na di diaspora, we na in gɛt dis charitable organization. Wi de beg, duya Soriat organization dɛn, philanthropist dɛn we dɛn de out there. Duya, mek dɛn kɔntinyu fɔ sɔpɔt dis movement we na HOH, House of Happiness. Mek dɛn sɔpɔt wi. Masanga Government Hospital na di ansa, di bɛst ɔspitul rayt naw na di kɔntri. Yeah. Masanga, as una si. A jɔs de tek una tru, mek una si rayt rawnd di kɔmpawnd. Masanga Government Hospital na di ansa. We yu gɛt pɔsin, yu si se yu dɔn go sɔm ɔda ɔspitul dɛn na Freetown, we dɛn nɔ tek am, jɔs kam Masanga. We yu rich Maboka, yu aks fɔ Masanga Government Hospital, dɛn de kam wit yu de stret wit okada ɔ motoka de kam wit yu insay. As una si, na di ɔspitul dis, Masanga Government Hospital. Yeah, na di ansa. Masanga Government Hospital. So dɛn ivin gɛt a chɔch na ya so sɛf. Dɛn gɛt a chɔch. Masanga. As una si, Masanga. Yeah. Masanga Government Hospital. Dɛn gɛt motoka de, sa. Aw yu de du, sa? Gateman dis, yeah. Yeah, i de de, i de. So na di gateman dis na Masanga. Yeah. So na Masanga Government Hospital dis. Una si dɛn gɛt motoka dɛn. Wi de tek una tru. Yeah. Masanga Government Hospital. Yeah. Masanga Government Hospital. One of the best hospital rayt naw na di kɔntri. As una si kes dɛn upon kes dɛn, na dɛn de kam na di ɔspitul ya. Dɛn nɔ de rijɛkt no kes. So wi de beg di Soriat comrade dɛn, Soriat organization dɛn we de out there. Duya una kɔntinyu fɔ sɔpɔt HOH, House of Happiness Sierra Leone. Duya lɛ wi kɔntinyu, lɛ wi kɔntinyu fɔ share and like dis pej ya. God bless our CEO, di Mr. Talk and Do. Di man we de tɔk am, i du am. Yu no, Mr. Joseph, yu no, wi dɔn lɛf am insay. Wi dɔn kam fɔ lɛ una si dis Masanga Hospital. Yu we de out there, yu si se yu pɔsin dɔn sik. Dɛn dɔn rijɛkt am na ɔda ɔspitul dɛn. Jɔs kam na Masanga Government Hospital insay Maboka, na di ansa. Yeah, God bless all the nurses and the doctors dɛn na di Masanga Government Hospital. Yeah, yeah. God bless una. God bless pipul dɛn we de wach wi over there, home and abroad. May God kɔntinyu fɔ blɛs una as una de si. Yeah, so Masanga Government Hospital. So guys, wi tɛl una plɛnti, plɛnti tɛnki. Pipul dɛn we de out there, we de donate, we de sɔpɔt. Duya mek dɛn kɔntinyu fɔ sɔpɔt. Mek dɛn kɔntinyu fɔ sev layf, sev humanity. Duya wi de beg una, duya una we de out there. Without una, we cannot go anywhere, you know. Dɛn se whatever little na in flop kettle. Lɛ una smɔl smɔl tin una de gi, na in de mek so wi de push smɔl smɔl se wi go stand fɔ wisɛf, bikɔs i nɔ izi dis layf. Yu no, ivin lɛk we dɛn bɔn wi, wi de krip fɔs, krip, krip, krip se i apin fɔ yu. So wi de tɛl una plɛnti tɛnki. Oke. Oke. Yeah. So, Mr. Joseph, Mr. Joseph. So, Mr. Joseph, jɔs gɛt di fet, go de pre, ya? Nɔ wɔri, yu layf de kam bak tu. Ya? I nɔ gɛt fɔ de. Nɔ wɔri, wet smɔl, wi de lɛf ɛvritin in ples. Nɔ wɔri. Ya? So, du, una lɛ wi kɔntinyu fɔ donet. Witawt una sɔpɔt, wi nɔ gɛt nɔsay we wi de go. Dis ɔganayzeshɔn na krɛpt i de krɛpt. Lɛk we a se nɔmɔ, whatever little na in flɔp kitul. Yu no, da smɔl smɔl tin dɛn, da little dɛn we una de gi, na in de mek i de apin. So fɔ kɔmɔt ɔl di we Fritɔŋ, kɛri ya so wit peshɛnt, pe dis, pe dat, pe bil, na una. Witawt una, we cannot go anywhere. So duya wi de beg una, wi de beg una. Duya, una kɔntinyu fɔ sɔpɔt dis yɔŋ man. Di yɔŋ man nɔ wɛl. I nɔ wɛl. Dis yɔŋ man, so una si in fut. So una si Mr. Joseph. Una si di fud dɛn we i de it, ya, dɛn se dɔktɔ dɛn se nɔto rɛs, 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 rɛs nɔmɔ. Ɛn dis fud we dɛn bin gi am, dɛn se na malnɔrish, na fɔ dɛn malnɔrish pikin dɛn. Ɛn i dɔn pas da ej ya. Joseph na 16 ia, i de kam 17 naw. So duya, una lɛ wi kɔntinyu fɔ sɔpɔt dis muvmɛnt we na HOH, House of Happiness Sierra Leone. Give D a home and rehabilitation, House of Happiness. Duya, Mr. Sidiki Kamara, our CEO, may God continue fɔ blɛs yu fɔ yu ɛfɔt. Duya, may God continue, bikɔs dɛn se bak ɛfɔt na in flɔp pɔt. A tɛl yu, whatever ɛfɔt we yu de mek, bay Gɔd in pawa, i mɔs rich na da pik. Mr. Sidiki Kamara, di CEO. Joseph, i de laf we a se ɛfɔt na in flɔp pɔt. I nɔ izi, yeah. Yeah. So naw wi nɔmɔ, wi de put ɔltin in ples. So, guys, Mr. Joseph stil de tek in tritmɛnt. Duya, una sɔpɔt, na una sɔpɔt. Witawt una sɔpɔt, wi nɔ de go ɛni say. Duya, wi de beg una, wi de beg una. Joseph i nid dɛn sɔpɔt, rili, ɛ? Yes, sir. Duya, tɛl dɛn se i nid dɛn sɔpɔt. A nid dɛn sɔpɔt. Yeah, i nid ɛp. A nid ɛp. I nid ɛp. Great help. I need great help. I nid great help. Yes, sir. Yes, sir. As a tɛl una, di pa, yu pikin nid ɛp, na lay? Nɔ. Pa. Dɛn dɔn tray. Dɔn tray. Lɛ Gɔd mek dɛn tray pas dat bak. Yeah, Mr. Sidiki Kamara. Yes, lɛ Gɔd ɛp dɛn usay dɛn de so. Yes, sir. Lɛ Gɔd gi dɛn di mɔni. Yeah. Lɛ Gɔd gi dɛn di ashike. Yes. Fɔ ɛp mi pikin mɔ ɛn mɔ. Yeah. Lɛ Gɔd blɛs dɛn. Okay. Lɛ Gɔd gi dɛn lɔng layf wit dɛn yon enjɛl dɛn. Yes. So, guys, as a de tɛl una, dis na di Masanga Government Hospital. Wi stil de wit wi brɔda, wi yɔŋ man we nɔ stat natin yet na dis layf, we na Mr. Joseph. We na Mr. Joseph. Oke, di pa kam. So wi si wi wan tɔk to yu. So, hello, yes, sir. A tɛl Gɔd tɛnki, sa. A tɛl Gɔd tɛnki, sa. Na mi, Bɔbɔ papa. Yes, sir. Aw yu de, sa? Yes, wi de pre fɔ mek Gɔd ɛp yu. Yes, sir. Wi gɛt smɔl donat. We wi gɛt donat dɛn, wi go tray fɔ mek dɛn ɛp yu, oke? Inshallah, sir. So na dat wi de tray fɔ du. Yes, sir. Oke, so na dat mek wi kam layv ɛn tray fɔ advoket fɔ tɔk fɔ una. Yes, sir. Bikɔs wi no se una bin omlɛs. Yeah. Ɛn we una kɔmɔt de, jɔs peshɛnt de fɔs, bikɔs wi no se una de de fɔ a wayl. Yeah. Frɔm de, bikɔs na strit una bin de slip, wi wan tray fɔ gɛt una ples frɔm we as una kɔmɔt de fɔ gɛt una yon ples. No problem, sir. By God in power. Bikɔs yu dɔn sɔfa, a de fil am, yu uman day wit mental health, yu bak de sɔfa frɔm mental health. Bad, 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 sir. Yes, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Yeah. Inshallah. Wi biliv fɔ gi ɛvribɔdi a second chance. Na wi moto dan de. Yes, sir. Everyone deserve a second chance. Yes, sir. You know? Yeah. So don't worry, with the help of God and everything, wi go gi second chance. Yu nɔ go de go tot egen. Na tru, sir. Wi de plan fɔ yu. Oke, sir. Ɔl da tot, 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 wi go tray wi lɛvɛl bɛst. bɛst mek yu nɔ tot tot egen, oke? Oke, sa. Jɔs gɛt peshɛns, have patience and believe in God. Yɛs, sa. Oke? Yɛs, sa. Yu bin de slip na strit, yu ɛn yu pikin. Yɛs, sa. Ɛvribɔdi tɔn bak pan yu. Ɛvriwan tɔn bak pan yu. Bak, bak. Yɛs. Jɔs kam mit una few weeks ago, wi tek una, wi pik ɔp una. Yɛs, sa. If a tɛl yu di mɔni we wi spɛn so, na mɔni we dɛn gi wi fɔ ɛp ɔda pipul dɛn fɔ bil os, wi tek am spɛn am fɔ una. Na tru, sa. Na tɛnki, tɛnki. Na tru, sa. Wi go tray wi lɛvɛl bɛst, oke? Yɛs, sa. Na tɛnki. Oke, sa. Yɛs, sa. Tɛnki, sa. Jɔs gɛt peshɛns. Yɛs, sa. Ɛn wit Gɔd, wi go du dat tin fɔ yu, oke? Oke, sa. Tɛnki. Yu share, yusɛf share yu stori ɛn tɔk wetin yu want ɛn mek pipul dɛn yɛri. Yɛs, sa. Wi go tray fɔ ɛp yu. Ɔlrayt, tɛnki. Yɛs, sa. Ya, o de ya. Tɛnki. Ma tɔk to yu pikin. Yɛs. Yeah, Mr. Joseph. Yɛs, sa. Gud aftanun, sa. Aw di aftanun? Aw di bɔdi? Tɛnk Gɔd, tɛnki, sa. Ɛvritin. A api fɔ yu sho yu fes wɛl wɛl. Wi pre to Gɔd, yu liva ɛn ɛvritin kam ɔp, oke? Yɛs, sa. Yu go bi bɛta. Yu nɔ go go to da drɔgs de egen. Sho yu fes wɛl wɛl. Yɛs, sa. Ɛn Mara, pɔynt di kamɛra na in fes. In fes rili swɛl. Gɔd go ɛp yu by the grace of God, oke? Yɛs, sa. Na fɔ chenj, nɔmɔ, nɔ go to kush egen, oke? Yɛs, sa. Yu stil yɔŋ. Nɔmɔ egen, sa. Yɛs, wi go fɛn pipul dɛn we go kam ɔn bod fɔ ɛp una, mek una nɔ go slip na strit egen, a? Yɛs, sa. Lisin to di nɔs dɛn. Yɛs, sa. Lisin to di nɔs dɛn. Ɛnitin dɛn tɛl yu na fɔ yu bɛtɛ wan, mek yu nɔ day yɔŋ. Yɛs, sa. If wi dɔn day, if wi nɔ bin put wi an de. Yɛs, sa. Wi sakrifays ɔl di mɔni we dɛn gi wi fɔ ɛp ɔda pipul dɛn fɔ bil os, wi ɛp yu. So ɛp yusɛf, oke? Yɛs, sa. Mek pipul dɛn shem pan yu ɛn yu papa, oke? Yɛs, sa. Tɛnki, sa. Bikɔs una de ɔnda for a long time. Yɛs, sa. Yɛ, tɛnki, sa. Gɔd blɛs. Keep it up, wi de wit una. Yɛ. You too. God bless you too. Yɛs, sa. Tɛnki. Yɛs, sa. Oke. Naw tɔk to Mara. Yɛs, sa. Si yu, sa. Yɛs, Mara. Yɛs, sa. Mara, dis dɛn de de for a while. Dɛn gɛt fɔ ste de for a while, oke? Mek a lɛf yu, sɔmbɔdi de kɔl mi. Oke. Oke, tek kia. Oke. Tɛnki. So, as una de gɛt am, wi CEO na in de tɔk to di yɔŋ man so, Mr. Joseph. So, as una si, yu no, i de tɛl wi CEO plɛnti tɛnki. Ɛn dis tɛnki nɔ de go alon to wi CEO egen. To di pipul we de donet, we dɛn de awt de, wi de tɛl una bɔku bɔku tɛnki. Usay dɛn mɔni dɛn de kɔmɔt? Mek bɔku wan go de abundantly. Usay wan kɔmɔt, lɛ tawzin go de. Wi de tɛl una plɛnti tɛnki. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ provayd fɔ una. Yu sev layf, yu dɔn sev yumaniti, yu dɔn sev sosayti, yu dɔn sev di ikɔnɔmi ɔf dis wi mama Salon, wi kɔntri. Mek Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs una awt de. House of Happiness, wi rɛdi fɔ wok wit una relentlessly. Mɔnin, santɛm, nɛt, ɔ ivin ali ali in di mɔnin, wi de na una disposal. Jɔs kɔl ɔn wi, House of Happiness, wi nɔmba dɛn de awt de. Dis yɔŋ man, i rili nid ɛp. I rili nid ɛp. Duya, una lɛ wi ɛp Joseph. Lɛ wi gi am sɛkɔn chans. Everyone deserve a second chance. Ɛvribɔdi, nɔbɔdi nɔ de we nɔ mek mistek. Everybody is liable to mistake. Una no se dis na nɔmal phenomena of life. Yu no, i bin apin ivin na di Baybul, we di las, pan di Baybul, we sɔm uman dɛn se i dɔn kɔz fɔnikeshɔn. Dɛn dɛn kam wit am to Jizɔs. Jizɔs, dɛn se ɛnibɔdi we kɔz fɔnikeshɔn, dɛn fɔ ston am to dɛt. I dɔn bi dɔn, i dɔn bi dɔn. Dɛn Jizɔs tɛl dɛn se, ɛnibɔdi we no se i nɔ wan de kɔmit sin yet, mek i fɔs tek ston, i sɛn am pan dis uman. Na so dɛn bigin skata wan afta di ɔda. So everybody deserve a second chance. Dis yɔŋ man, if afta Gɔd, nɔto HOH, House of Happiness, ɛn wi CEO, Mr. Sidiki Kamara, dis yɔŋ man, wi fɔ dɔn lɔs am, wi fɔ dɔn lɔs am bikɔs na do i de slip. Ren kam, san kam, na do dis man de slip. So wi go si dis yɔŋ man. Wi se, o, dis man, i nɔ fɔ day. I nɔ fɔ day by the grace of God. Gɔd nɔ go mek i day. Dɛn go shem pan yu na Kalba to yu kɔmyuniti usay yu kɔmɔt. Yɛ. Thank you, everybody out there we de donet. Yɛ, lɛ wi kɔntinyu fɔ donet. Na una sɔpɔt. Yɛ, a de kɔntinyu fɔ se dis. Da una little little una de gi. Whatever little, na in flɔp kitul. Yɛ, lɛ wi flɔp di kitul. Yɛ, wi de beg. If di kitul nɔ flɔp sɛf, lɛ i stɔp midul sɛf bak, i nɔ bad. Yɛ, wi de beg una. Wi de beg una, di Soriat Organization kɔmrad dɛn. Yɛ, wi de beg una we de awt de, Mrs. Jalo, we de na Virginia, we donet fɔ di yɔŋ man. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs yu. May God bless you. Ɛnisay yu de, yu pikin dɛn, lɛ di blɛsin go to dɛn. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs yu, Mrs. Zainab Jalloh, we gɛt in Ideas Helping Hand Foundation. Mek Gɔd kɔntinyu fɔ blɛs yu, ɛn ɛnitin we yu put yu an pan, mek Gɔd elevate yu. Mek Gɔd elevate yu. Mek Gɔd blɛs wi ɔda donɔ patna dɛn we dɛn de awt de. Mek Gɔd blɛs una. Wi de na di Masanga Government Hospital we dɛn nɔ de dinay peshɛnt. Mind you, as a bin de tɛl una earlier, wi go sɔm na ɔda ɔspitul dɛn, Satellite, Sawula, Jue Government Hospital, bay Commerce, dɛn rijɛkt dis yɔŋ man. Dɛn rijɛkt am totally. Wi kam awt am na Masanga, dɛn kam aksɛpt am. Mek Gɔd mek i gɛt in healing, mek i go bak, mek dɛn si am na in sosayti. Mek Gɔd mek i lɛf dis tin we i de tek, dis kush. Mek Gɔd mek i lɛf am. Wi yɔŋ man dɛn we dɛn de awt de, wi yɔŋ man dɛn, wi de tɛl una, duya una avɔyd dis kush. Lɛ wi avɔyd kush. Kush de kil wi. I de kil di yɔŋ man dɛn. Pipul dɛn we wi bin tɔk to trade, tɛm gɛt fɔ rich, wi nɔ de ebul tɔk to dɛn egen. Wi nɔ de si dɛn. Dɛn sɔm man se, if yu nɔ smok kush, yu nɔ de gɛt appetite fɔ it. Sɔm man se, if yu nɔ smok kush, yu nɔ de ebul slip. Luk wan ɔf wi yɔŋ brɔda dɛn de ya. We a aks am, wetin mek yu de tek di kush ya? I se, lɛ i nɔ lay. I se di ɔda tɛm, i se i nɔ tek kush frɔm na mɔnin te ivin tɛm. I se we i go, se i nɔ ebul slip. I se if i si in spid pas we i kam bay kush we i dɔn bɔn da wan, na in i ebul nɔd. So na dis nɔd nɔmɔ, a aks am. So na a aks am se, yu no se yu dɔn ungretful to Gɔd, ɛ? Frɔm we dɛn bɔn yu, we yu smɔl yɔŋ bebi, yu bin de slip. Naw na kush de mek yu se yu nɔ ebul slip. So yu dɔn ungrateful to Gɔd. Dat yu nɔ appreciate wetin Gɔd de du fɔ yu. So duya lɛ wi bi thankful, lɛ wi grateful to Gɔd. Lɛ wi sev layf, lɛ wi sev Joseph in layf. Joseph stil de on critical condition. I nid fud fɔ nourish in bɔdi. I nid da in nɔmal bɔdi bak. Duya lɛ wi sɔpɔt Joseph. Lɛ wi sɔpɔt Joseph. Duya pipul dɛn we de awt de, Joseph nid ɛp. Lɛ wi sɔpɔt Joseph. Duya for the grace of God. Duya donor partners dɛn we dɛn de awt de, wi stil de beg una. Wi de beg una. Duya una sɔpɔt dis movement, HOH. HOH, House of Happiness, Sierra Leone. Wi biliv fɔ gi ɛvribɔdi a second chance. Duya wi de beg, duya wi de beg una we de awt de. Lɛ wi gi dis man a second chance. Everybody deserve a second chance dis layf we wi de liv so. Duya lɛ wi gi am second chance. Duya as una si di tebul sɛf, bɛtɛ fud nɔ de ya. Dɛn se ya na rɛs de ya, dis na pinɔt. So yu si, duya lɛ wi mek Joseph it bɛtɛ fud we go mek in bɔdi kam to bak. Duya wi de beg. Duya lɛ wi sɔpɔt Joseph. Duya lɛ wi sɔpɔt am. Lɛ wi sɔpɔt di movement. Mr. Sidiki Kamara, Nino, lɛ wi sɔpɔt am. Lɛ wi sɔpɔt dis movement greatly. House of Happiness. House of Happiness, Sierra Leone. Lɛ wi layk ɛn shia na di pej. Duya lɛ wi shia, wi likes. Duya wi biliv fɔ gi ɛvribɔdi a second chance. Lɛ wi kɔntinyu fɔ sɔpɔt di movement. HOH, House of Happiness. Mr. Sidiki Kamara, Gɔd go blɛs yu. Gɔd go blɛs yu, Mr. Sidiki Kamara Nino, we de awt de, we na in na di CEO, di Chief Executive Officer fɔ di HOH Sierra Leone. Yɛs, sa. So di payn, si, a dɔn tɛl yu, jɔs maintain. Dɛn gɛt big tin fɔ una insay bɔks, insay kach bɔks, we dɛn nɔ go tɛl una yet. Yɛri? Afta we dis jɛntulman dɔn fil oke, dɛn de gi una ples. Give them a home. Oke? So nɔ wɔri bɔt dat. Oke? So duya lɛ wi sɔpɔt dis yɔŋ man. Lɛ wi sɔpɔt Joseph. So guys, thank you for watching and liking wi content dɛn. Wi de stil tɛl una se lɛ una kɔntinyu fɔ layk ɛn shia. Wi de na una disposal fɔ gi una whatever information, content we wi gɛt. Oke, thank you guys.